غفار الخطايا هو خير الراحمين. رب وادخلنا جميعا في العباد الصالحين، وارض عنا واعف عنا وأجرنا أجمعين. يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. وارض عنا واعف عنا وأجرنا أجمعين من عذاب في جحيم أرصدت للمجرمين، من عصاة فاسقين وعتاة كافرين. رب وادخلنا جنانا أزلفت للمتقين. يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. رب وادخلنا جنانا أزلفت للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف والإمام العلامة الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه مزن السكينة والسكون شرح قصيدة لا يكثر همك ما قدر يكون للإمام عبد الله بن آل الحداد، إلى أن قال رضي الله عنه: وقد ابتلي سيدنا يوسف في غيابة الجب فنجح، ثم ابتلي بالرق والعبودية فنجح، ثم ابتلي بالسجن فنجح، ثم ابتلي بالملك فنجح، حتى إنه في أيام ملكه كان يكثر الصيام، وكان كثير الجوع. وقد قيل له: لم تجوع وأنت على خزائن الأرض؟ فقال: إني أخاف أن أشبع فأنسى الجائع. Nabi Yusuf pernah diduga atau diuji dengan diletakkan di dalam perigi, namun beliau lolos atau berjaya selamat. Beliau juga diuji menjadi hamba sahaya. Beliau pun juga akhirnya lolos, yakni selamat dan dibebaskan. Beliau juga diuji berada di penjara sekian lama, namun pada akhirnya beliau berjaya, yakni lolos. Beliau juga diuji dengan kerajaan, yakni memiliki jawatan tinggi. Maka beliau pun juga berjaya menjalankan tugasan pada jawatan tersebut dengan jujur, dengan amanah, tiada rasuah, berlaku adil, tidak zalim. Sehingga beliau ketika memimpin jawatan tertinggi di Mesir, di dalam kesibukannya pada jawatan itu, beliau banyak berpuasa. Dan beliau banyak merasakan lapar untuk dirinya. Ketika ditanya, kenapa engkau, yakni wahai Yusuf, memperbanyak untuk dirimu merasa lapar, sementara engkau adalah memiliki jawatan menjaga perbendaharaan atau kekayaan negeri, yakni Mesir waktu itu kekayaannya diurus tadbir oleh Nabi Yusuf, yakni penjaga perbendaharaan, penjaga kekayaan negeri Mesir
hidupnya banyak merasai kelaparan, walaupun memiliki segala-galanya. Katanya, sesungguhnya aku risau kalau aku kenyang selalu, aku akan lupa bagaimana perasaan orang lapar. Maka dalam hal ini solidariti yang ada kepada Nabi Yusuf adalah cukup tinggi sehingga tidak mahu merasai kenikmatan sendiri tanpa memperhati kesusahan orang lain. Beliau juga tidak terpedaya dengan kekayaannya, dengan kemegahannya, dengan jabatannya, memiliki segala-galanya, namun beliau masih mengambil langkah berpuasa, mengambil langkah untuk sengaja merasai lapar, supaya dalam puasa ia melatih diri bersabar, dalam puasa ia melatih diri untuk bersyukur dengan nikmat, dalam puasa dia mengingati keadaan atau derita orang-orang yang lapar, yang tidak menjumpai atau tidak mendapati makanan. Oleh hadza dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak sempurna iman seseorang yang di waktu malam ia tidur dalam keadaan kenyang perutnya, sementara jirannya kelaparan. La ilaha illallah. Dalam hal ini, pengajaran yang perlu diambil daripada kisah tadi, yang merupakan rentetan daripada kata-kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, watruk kulladun was'alhus salamah min daril futun. Mintalah keselamatan kepada Allah daripada dunia yang memfitnah, dunia yang banyak dugaan dan ujian. Di antara ujian dunia adalah makanan, jawatan. Sehingga orang yang tak mahu lapar melakukan perkara-perkara yang dilarang. Wala tulqu bi'aidikum ila tahlukah. Janganlah kamu mencampakkan diri kamu kepada kebinasaan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, wala taqtulu awladakum min imlaq. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Jangan kamu bunuh anak-anak kamu karena kamu miskin. Kami yang memberi rezeki kepada kamu dan kami yang memberi rezeki kepada mereka. Yakni bermakna ayat ini memberitahukan bagaimana seseorang karena takut miskin, mereka tega untuk membunuh anaknya. Jangankan untuk mencuri, jangankan untuk mengambil hak orang, jangankan untuk merampas harta orang, membunuh pun dia akan buat, semata-mata karena miskin tadi. Faham dong? Hada berkenaan dengan bagaimana seseorang meminta kepada Allah keselamatan daripada fitnah dunia. Naam. Fas'al rabbaka salama min daril futun. Mintalah kepada Tuhanmu keselamatan daripada dunia yang penuh dengan fitnah. Fa innahu law sallata 'alaika amran yasiran haqiran rubbama dha'a imanuk. Karena di dunia ini bila diduga seseorang dan ia tidak mampu, walaupun dugaan itu mungkin kecil, mungkin mudah, tapi kalau tidak diselamatkan oleh Allah ketika berhadapan dengan dugaan tersebut, mungkin akan dijual imannya. Au dha'at rabitatuka bil haqqi wa rasulih, au dha'at akhiratuk, atau dia akan menghilangkan pahala akhiratnya semata-mata karena tergelincir kepada keduniaan dan tidak terselamat daripada fitnah ad-dunia.
Lihada dalam doa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat, tarkal munkarat, wa hubbal masakin, wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbidni ghaira maftun. Ya Allah, aku berlindung kepadamu untuk engkau beri ilham padaku berbuat kebaikan. Ya Allah, aku bermohon kepadamu untuk engkau beri bimbingan padaku meninggalkan kemungkaran, dan tanamkan pada hati aku cinta kepada orang-orang miskin. Dan yang terakhir, bila engkau, wahai Allah, berkehendak berlakunya fitnah ke atas dunia ini, maka cabutlah nyawa aku dalam keadaan aku terselamat daripada fitnah. Al-fitnatu na'imatun la'anallahu man aiqadhaha. Fitnah itu, dugaan itu, ujian itu tidur, maka Allah akan melaknat orang yang menghidupkan fitnah. Naam. Hadza berkenaan dengan fitnah dunia. Wa kana al-Fudail ibn Iyad idza qara'a qawlahu ta'ala wa lanabluwannakum hatta na'lamal mujahidin minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Surat Muhammad ayat 31. Kami Allah pasti akan menduga kamu, untuk kami dapat mengetahui siapa di antara kamu yang bersungguh-sungguh, yakni ketika berhadapan dengan musibah dia mampu, dan siapa di antara kamu yang sabar, wa nabluwa akhbarakum, dan menguji kamu pada dugaan-dugaan, ujian-ujian yang setiap orang pasti akan berhadapan dengan ujian dan juga dugaan. Yaqul, kata Fudail bin Iyad, kalau sudah sampai kepada ayat yang dibaca surat Muhammad tadi, katanya, Allahumma la tublina fa innaka in balawtana fadahtana wa hatakta astarana. Katanya, ya Allah, janganlah engkau duga kami. Sesungguhnya kalau engkau menduga kami, akan terdedahlah segala kekurangan kami, dan akan terbuka tirai yang menutup kekurangan kami. Yakni, orang kalau diduga oleh Allah dan tidak terselamat dengan dugaan tersebut, maka akan ternampak kekurangannya. Orang kalau diduga dengan sakit lalu dia tidak sabar, akan nampak, tengok macam mana. Dia adalah orang yang tidak sabar. Bila dinampak dia tidak sabar berhadapan dengan ketika sakit, bila diduga dengan sakit. Orang diduga dengan kekurangan harta sehingga dia mencuri. Dengan begitu dia telah menunjukkan kekurangannya, aibnya, yaitu mencuri sebab diduga kurang harta. Orang dia meraswah, ambil terima rasuah, atau dia memberi rasuah, terima atau memberi sama saja. Apa tujuannya? Adalah untuk mendapat, sebab dia tak terselamat daripada fitnah keduniaan, maka dia merasuah. Maka terdedahlah perangai yang sebenarnya, perbuatannya yang mengaibkan, menjatuhkan marwahnya dengan merasuah, terdedah disebabkan tak selamat daripada dugaan di dunia. Fahimtum? Walihada katanya Imam Al-Haddad, was'alhu salamah min daril futun. Minta selamat. Ianya adalah bermakna juga bahawa jangan sekali-kali menunjukkan sikap mampu dan berani. Aku mampu berhadapan dengan fitnah keduniaan. Jangan begitu. Tapi minta kepada Allah selamat. Ya Allah, selamatkan aku daripada fitnah dunia. Seorang sahabat datang kepada baginda Rasulullah SAW dan bertanya tentang Dajjal. Katanya, ya Rasulullah, kalau Dajjal ini di akhir zaman dia akan keluar,
Dan kalau aku hidup di zaman itu, dan Dajjal memiliki segala-galanya, memiliki dunia, kalau Dajjal kata kepada langit, wahai langit, turunkanlah hujan, akan turun hujan. Dajjal kalau berkata kepada bumi, wahai bumi, tumbuhlah kamu dengan tumbuh-tumbuhan, bumi akan tumbuh dengan tumbuh-tumbuhan. yakni memiliki segala keajaiban, memiliki makanan, segala-galanya. Kalau masa itu dalam keadaan lapar, kemudian saya datang ingin meminta kepada Dajjal satu pemberian, walaupun saya tahu kalau itu Dajjal, boleh saya datang minta pemberian makanan. Kata Nabi, jangan. yakni walaupun lapar lebih baik daripada datang pada Dajjal untuk mendapatkan pemberian makanan. Apa sebabnya? Khawatir pergi datang minta makan, kita serahkan kita punya iman pada Dajjal. Akhirnya percaya akan dianggap dia sebagai Tuhan nanti. Walaupun awalnya kata aku tahu dia Dajjal, aku tahu dia penipu, aku tahu dia. Tapi kalau sudah tergelincir kepada dugaan dan ujian, boleh hanyut karena tidak mampu berhadapan dengan ujian tersebut. Kesimpulannya adalah minta perlindungan dan keselamatan dari Allah kepada Allah dari fitnah dunia karena khawatir tidak mampu berhadapan dengan fitnah tersebut. Paham dong? Kalau ada satu orang ikut dalam peperangan bersama dengan kaum muslimin. Kemudian dalam peperangan itu dia masuk ke saf musuh dengan begitu gigihnya dan dia berlawan. Sampai akhirnya dia pun gugur. Saat gugur kata para sahabat, hani'an lahu al-jannah, bertuahlah orang itu dengan syurga. Sahabat melihat dari segi zahirnya, dia maju ke hadapan, dan orang yang maju ke hadapan dalam berperang ini adalah orang yang betul-betul dilihat berjihad karena tidak lari. Dan di antara dosa besar adalah lari daripada peperangan. Ini orang maju ke hadapan dan tidak lari sampai gugur. Maka sahabat mengatakan, bertuahlah orang itu dengan syurga. Paham dong? Kemudian kata baginda Rasulullah, dia sesungguhnya berada di neraka. Ternyata sahabat atau orang tadi, dia golongan daripada munafikin. Ternyata ketika dia masuk dalam peperangan, tujuannya adalah untuk mendapatkan harta. Ketika senjata mengenai kepada tubuh badannya dan dia terluka, dan dia tak tahan dengan luka, dia bunuh dirinya sendiri. Orang nampak macam dia maju ke hadapan, tapi hakikatnya dia bunuh diri sendiri. Apa sebabnya? Tak tahan dengan sakit luka yang dialami olehnya. Faham dong? Dengan demikian, mintalah keselamatan kepada Allah daripada fitnah dunia. Nah. وقد أمرنا في التشهد أن نتعوذ من فتنة المحيا والممات. Kita diperintahkan untuk membaca doa selepas tasyahud akhir, meminta kepada Allah, berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada fitnah al-mahya wal mamat. Meminta kepada Allah berlindung daripada fitnah hidup dan fitnah mati. Faham tak? Min fitnatil mahya wal mamat, min syarri fitnatil masiihid dajjal, wa min al-maghrami wal matham. Allah min a'udzubika min adzabil qabr wa min fitnatihi. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada fitnah kubur, dan aku berlindung kepadamu daripada fitnah hidup dan fitnahnya mati. Apakah fitnahnya hidup? Kedudukan, jawatan, harta benda, perempuan, syahwat. Fitnahnya kematian, bila dia meninggal dalam keadaan su'ul khatimah, wal'iyadu billah, fitnah juga.
فهمتم. وفتنة المحيا ما يعرض على لك في الحياة من أنواع الاختبارات والابتلاءات. Yang dimaksudkan dengan fitnah kehidupan adalah apa yang disodorkan kepada kamu, yang ditunjukkan kepada kamu daripada fitnah kehidupan, yaitu berupa ujian-ujian yang Allah uji. Diuji dengan sakit, diuji dengan miskin, diuji dengan kematian keluarga, diuji dengan kemiskinan, diuji dengan kekayaan, diuji dengan kesehatan, berbagai macam ujian dalam dunia. Ujian bagi mereka yang hidup. Ujian bagi yang mati, ma yu'rad inda sakaratul maut wal ghargharah. Ujian pada saat kematian adalah ketika berada dalam keadaan sakaratul maut. Ketika ruh akan keluar daripada jasad, apa yang berlaku kepada seseorang saat naza', kemudian dia berhadapan dengan fitnah ketika naza'. Apa fitnahnya? Akan ditunjukkan di situ nanti siapa yang akan pengaruhi kepada dirinya. Kalau dia orang yang baik, maka dia akan nampak benda-benda yang baik. Kalau dia orang yang tak baik, dia akan rasa putus asa meninggal dunia. Wal'iyadu billah. Walihada, kata baginda Rasulullah SAW, janganlah kamu, yakni bila seseorang itu berada dalam keadaan naza', kecuali memiliki baik sangka pada Allah. Seorang yang meninggal dunia saat naza', dia meninggal dunia dalam keadaan baik sangka pada Allah, maka dia akan dapat apa yang dia telah berbaik sangka pada Allah. Kalau dia berbaik sangka pada Allah, Allah ampunkan dia, Allah maafkan dia, Allah ihsan kepada dia, maka dia akan dapat itu semua. Tapi sebaliknya, kalau orang naza', dia tengok aku punya dosa dah terlalu banyak, tak mungkin Allah ampunkan aku. Aku punya dosa terlalu besar, tak mungkin aku dapat maaf. Aku dah pasti akan dicampakkan ke dalam neraka, sehingga dia meninggal dunia dalam keadaan putus asa. Waliyadzubillah. Itu fitnah saat kematian. Jadi fitnah ini, fitnah kehidupan, sakit, kaya, sehat, miskin, semua itu fitnah kehidupan. Fitnah kematian, apa yang kita rasa pada saat naza' itu, adakah meninggal dunia dalam keadaan berbaik sangka kepada Allah, yang dengan itu dia dapat husnul khatimah, atau dia sebaliknya berburuk sangka kepada Allah, yang dengan itu dia meninggal dunia dalam keadaan su'ul khatimah. Wal'iyadu billah. Allahumma la tu'arridna limihnatin. Ya Allah, janganlah engkau duga aku dengan ujian. Ini doa daripada Al-Habib Umar, kita aminkan bersama. Allahumma la tu'arridna limihnatin. Ya Allah, janganlah engkau hadapkan aku kepada dugaan. Wala li fitnatin. Juga janganlah engkau hadapkan pada diriku dengan fitnah dan ujian. Wala li baliyatin, juga pada musibah. Yaqillu indaha sabruna, janganlah engkau berikan kepada aku semua itu yang menyebabkan kurangnya kesabaran pada diri kami. Waridhana, yang menyebabkan kurangnya ridha kami. Wasabitna ala ma tuhibbuhu minna, tetapkanlah kami wahai Allah pada keadaan yang engkau suka bagi kami berada pada keadaan tersebut. Allahumma sallimna min syururid dunya. Ya Allah, selamatkan kami daripada bahaya keduniaan. Wa afatiha, dan hal-hal yang melalaikan. Selamatkanlah kami daripada itu. Wa fitaniha, selamatkan kami daripada fitnah-fitnahnya dunia. Wa zakharifiha, selamatkan kami daripada tertipu dengan perhiasan-perhiasan dunia. Wa kadhibiha, selamatkan kami daripada terpedaya dengan dunia. Wa khidaiha warzuqna khairaha. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami kebaikan yang ada di dunia. Wa barakatiha, dan keberkatan pada dunia. Wa hayyina liligaika, dan juga
persiapkanlah untuk kami untuk berjumpa dengan Engkau. Allahumma sallimna min jami'il masaib. Ya Allah, selamatkanlah kami daripada segala musibah. Wal afat, daripada segala kekurangan. Wal ahad, daripada segala penyakit. Wal qawati', daripada hal-hal yang memutuskan hubungan kami dengan Engkau. Wal hujub anka, dan hilangkanlah daripada kami tirai yang menutup kami untuk mendekati Engkau. Wa khallisna minha ya arhamar rahimin. Selamatkanlah kami daripada semua itu, wahai yang Maha Mengasihi. Amin, amin, amin. Wa idza antalaqta fi hadhihi al-hayah fantaliq intilaq al-mu'min al-muqin. Kalau kamu hidup di atas muka bumi ini, kata penulis, hiduplah kamu dalam keadaan memiliki keyakinan kepada Allah yang mutlak. Wala tahtaz, jangan mudah goyang dalam hidup. Au tataza'za' lil hawadith allati tahsul, dan janganlah bimbang gelisah bila musibah datang kepada engkau. Ya subhanallah. Naam. Orang yang beriman, dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, ma asaba min musibatin, tiada apapun yang namanya musibah illa biiznillah. Ma asaba min musibatin ma asaba min musibatin, apa itu namanya dalam, ya Allah, ma asaba min musibatin, ya Allah, dah tua, dah lupa dah ya Al-Quran ni, makanya masih muda-muda ni kena jaga betul Quran ni. Ya Allah, yahdi qalbahu. Aywa, ma asaba min musibatin illa biiznillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Ma asaba min musibatin, tidak ada apapun musibah. Dalam bahasa Arab itu, kalau ma asaba min musibatin, min itu tak kira apapun musibahnya, kecil ke besar ke apa saja bentuk musibahnya, berupa harta ke, berupa kekayaan ke, berupa jawatan ke, berupa sehat ke, apapun musibah. Kata Allah, tidak ada apapun musibah yang menimpa, melainkan ia berlaku dengan izinnya Allah. Jadi bagi orang yang beriman, bila diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dugaan, dia tahu ini tak berlaku kecuali dengan izin daripada Allah. Kalau musibah itu berlaku dengan izin daripada Allah, Allah ini maha baik atau tidak? Allah maha baik. Allah maha bijaksana atau tidak? Maha bijaksana. Allah maha memberi rahmat atau tidak? Maha memberi rahmat. Siapa yang punya rahmat selain daripada Allah? Kalau Allah maha baik, maha rahmat, maha segala-galanya, takkan dia bagi kepada hambanya benda yang tak baik? Ya kan? Jadi musibah itu bagi hamba baik atau tidak? Baik kalau seorang mahu menilai itu datang pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala, baik. Hatta sakit, hatta sakit. Hatta miskin, hatta miskin. Orang sakit, dioperate oleh dokter. Sakit atau tak sakit ketika dioperate? Sakit. Dokter jahat ke? Dokter mau apa dengan buat operate? Untuk kebaikannya dokter ke atau kebaikan yang sakit? Ya untuk kebaikan yang sakit. Dioperate supaya dibuang dia punya kanker, dibuang dia punya tumornya. Diberi obat. Obatnya pahit. Apa benda dokter ini? Teruklah dia. Bagi obat pahit, bagilah manis. Gula manis. Dibagi obat, mungkin obatnya pun susah juga. Untuk kebaikan siapa? Yang minum obat. Macam tu juga Allah bagi dugaan kepada hambanya.
Bila hamba itu melihat kepada dugaan datang daripada Allah, dan Allah maha baik, maha merahmati, ada kebaikan yang Allah simpan pada musibah. Nak angkat darjat, nak diberi ampun, nak diberi pahala, nak diberi kedudukan oleh Allah, nak dihapuskan daripada kesilapan-kesilapan yang lampau. Banyak yang Allah mahukan dengan menduga. Ya kan? Macam mana kita akan tahu seorang pelajar itu sukses dalam belajar ketika diuji, exam, masuk peperiksaan dulu. Macam tu juga orang beriman akan dilihat keimanannya itu melalui dugaan. Faham tom? Jadi bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, bila diduga ma asaba min musibatin illa biidznillah. Tak ada musibah yang menimpa kecuali berlaku dengan izinnya Allah. Kalau datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dia akan merajuk atau tak merajuk? Tak merajuk. Faham tom? Kemudian wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Siapa orang yang beriman kepada Allah, yakni ketika berhadapan dengan musibah dia sabar, ketika berhadapan dengan musibah dia ridha, ketika berhadapan dengan musibah dia terima dengan lapang dada, yahdi qalbahu. Allah akan beri hidayah pada hatinya. Jadi bagi orang yang beriman, bila diduga dengan dugaan dan menyikapinya dengan sabar dan juga ridha, Allah beri hidayah. Orang kalang kabut, lompat sana, lompat situ, gelisah, melenting sana, melenting sini. Orang yang beriman bila diduga oleh Allah Subhanahu wa taala, dia tenang, steady. Paham tak? Apa sebabnya? Iman. Tak ada apa yang miss daripada apa yang sudah ditentukan dalam takdir Tuhan. Dalam bacaan yang lain, wa man yu'min billahi yahda qalbuhu. Orang yang dia beriman kepada Allah ketika berhadapan dengan musibah, maksudnya sabar, yahda qalbuhu, hatinya akan diberi ketenangan. Faham tom? Ada orang yang diduga dengan dugaan. Jadi orang sehat, dia pun steady. Dia ketika diduga dengan sakit, dia pun steady. Ketika dia sehat, digunakan kesehatannya untuk hal yang baik. Ketika dia sakit, dia ambil sebab untuk berubat. Tapi dia tak goyang, ya Allah kenapa engkau bagi aku sakit? Macam tu, macam mana nak protes kepada Tuhan? Macam dia lebih tahu daripada Tuhan. Faham tom? Qal la yadhif la yadhik sadruk. Jangan kau punya hati sempit ketika diduga oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan sempit. Lianna sadraka yas'af min al-ma'rifati billah. Ma la tasa'uhu as-samawati wal ard. Jangan sempit kau punya dada, karena dada kamu itu luas untuk mengenali Allah. Yang luasnya dada untuk mengenali Allah tidak boleh ditampung oleh langit-langit dan bumi. Dada kita luas macam mana? Kita punya size ini mungkin berapa size kita ini? Kita punya dada hanya boleh sampai sini saja. Langit dan bumi berapa luasnya? Ya Allah, mana boleh dibandingkan luasnya dada kita dengan luasnya langit dan bumi? Ya, yang dimasukkan luas ini bukan pada size-nya, pada rahasia yang Allah letak di dalam dada, yaitu hati, untuk menempatkan ma'rifah terhadap Allah. Langit dan bumi tak mampu, tapi hati manusia mampu. Atahsabuna annaka jirmun saghirun wa fika intawa al-alamul akbaru. Adakah kamu menyangka kamu ini makhluk kecil je, sementara tersimpan pada diri kamu rahasia alam yang besar ini. Ala inna lillahi fil ardi aniyah, kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Allah ini memiliki bekas di atas muka bumi untuk menempatkan Allah. Yang menempatkan Allah bukan macam meletakkan barang macam tu, yakni untuk ma'rifah pada Allah. Apakah bekas
yang boleh menempatkan keagungannya Allah di atas muka bumi ini, kata beliau, ala wahya al-qulub, yaitu hati. Hati yang paling disenangi oleh Allah, aslabuha wa asfaha wa araquha. Kuat dalam agama, bersih dalam keyakinan, dan juga memiliki sifat belas kasihan dan rahmat kepada orang-orang yang beriman. Itu hati yang disenangi oleh Allah, yang boleh menempatkan Allah. Carilah pada diri kita sendiri. Dengan hati yang Allah berikan di dalam dada ini, adakah 3 sifat ini ada? Kuat dalam berpegang kepada agama, istiqamah dalam menjalankan kebaikan, meninggalkan kemungkaran, bersih dalam keyakinan, tidak ada campur dengan ragu-ragu. Yang ketiga adalah belas kasihan kepada orang-orang yang beriman. 3 ini kalau ada, bertuahlah orang itu, karena hatinya dapat menempatkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Fakaifa yadhiq bi syai'in min hadhil hawadith. Kalau dado ini, hati Allah jadikan luas untuk menempatkan Allah, kenapa boleh sempit? Karena sakit, karena COVID, karena denggi, karena miskin, karena dibuang kerja, sehingga yang kena sakit pun juga dia melenting dan putus asa kepada Allah. Yang dia hidup susah karena dibuang kerja, dia curi sana, dia rasuah sini, dia ambil duit ini, tak peduli. Kenapa sampai sedemikian rendah dengan iman yang Allah kasih untuk dia berpegang kepada janji Allah, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Tak ada makhluk yang melata di atas muka bumi ini kecuali rezekinya dijamin oleh Allah. Jangankan manusia, kucing Allah bagi rezeki, tikus Allah bagi rezeki, nyamuk Allah bagi rezeki. Semua makhluk rezekinya dijamin oleh Allah. Manusia boleh mana selemah itu, sehingga karena miskin dia ambil duit orang, dia curi duit orang, dan seterusnya. Rasuah sana, rasuah sini. Ini adalah merupakan tipu muslihatnya syaitan kepada orang tersebut. Asyaitanu ya'idukumul faqra. Syaitan menjanjikan kamu miskin. Simpan duit, curi tak apa, nanti kau susah hidup. Macam mana kau nak hantar anak kau belajar kalau kau miskin? Susah. Tak apa rasuah, nanti minta ampun pada Allah. You pikir semudah itu ke? Hada talbisu iblis. Ini adalah penipuan daripada iblis. Faham tak? لا يضيق صدرك لأن صدرك يسع من المعرفة بالله ما لا تسعه السماوات والأرض فكيف يضيق بشيء من هذه الحوادث. قال تعالى ولا تحزن عليهم. Kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan dalam keyakinan dalam hati ini, diberikan oleh Allah keselamatan daripada fitnah dunia, daripada fitnah akhir, daripada fitnah kematian, fitnah barzakh, dan ketika dibangkitkan di akhirat nanti kita pun terselamat dan masuk syurga dengan selamat, sehingga kita mendengarkan daripada seruan yang diperdengarkan kepada mereka yang masuk syurga, udkhuluha bi salam, masuklah kamu ke dalam syurga dengan salam, salamun qawlan min rabbin rahim. Moga-moga Allah pendengarkan telinga kita, masuk syurga dengan selamat, hidup dunia dengan selamat, masuk barzakh dengan selamat, nazak sakaratul maut dengan selamat, dan diberikan keselamatan daripada segala fitnah. Allahumma ja'alna min abidikal ihsan la min abidikal imtihan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. مالك من الدنيا كان عبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وبحمدك فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.